What's up guys, thanks for clicking and welcome back to the English channel. Today's video we are going to go through the bedroom items vocabulary. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់ The English channel នៅក្នុងវីដេអូថ្ងៃនេះខ្ញុំមកចូលរួមចែករំលែកដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីឈ្មោះនៃវត្ថុមួយចំនួនដែលយើងប្រើប្រាស់នៅក្នុងបន្ទប់គេង ទី1 ទ្វារ door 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 ទី2បង្អួច window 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 ទី3កង្ហារលើពិដាន ceiling fan ceiling fan ceiling fan ទី4កង្ហារលើជញ្ជាំង wall fan wall fan wall fan ទី5ខ្នើយ pillow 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 ទី6ស្រោមខ្នើយ pillowcase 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 ទី7ខ្នើយអោប bolster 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 ទី8ភួយ blanket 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 ទី9ក្រែ bed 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 ទី10ពូក mattress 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 ទី11កន្ទេល mat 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 ទី12មុង mosquito net mosquito net mosquito net ទី13ស្បែកជើងពាក់ក្នុងបន្ទប់ sleeper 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 ទី14ទូខោអាវ wardrobe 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 ទី15តុជំហានក្បាលក្រែ beside table beside table beside table ទី16អំពូលភ្លើងក្បាលក្រែ beside lamp beside lamp beside lamp ទី17ចង្គៀង lantern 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 ទី18ម៉ាស៊ីនត្រជាក់ air conditioner air conditioner air conditioner ទី19ទូសៀវភៅ bookcase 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 ទី20តុសម្អាង dressing table dressing table dressing table ទី21ក្តារអ៊ុតខោអាវ ironing board ironing board ironing board ទី22ឆ្នាំងអ៊ុតខោអាវ iron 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 ទី23កង្ហារអគ្គិសនី electric fan electric fan electric fan ទី24ផ្លិតបក់ fan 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 ទី25ខ្នើយកល cushion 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 ទី26វាំងនន curtain curtain curtain
ទី27ខោអាវពាក់គេង Pajamas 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 ទី28កន្ត្រកខោអាវ Laundry basket Laundry basket Laundry basket ទី29កន្ទេលហាត់ Yoga Yoga mat Yoga mat Yoga mat ទី30រនាំង Blind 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 ទី31នាឡិការោ Alarm clock Alarm clock Alarm clock ទី32នាឡិកាចាំង Wall clock Wall clock Wall clock ទី33ស្បង់អង្គុយលេង Bean bag Bean bag Bean bag ទី34កន្សែង Towel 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 ទី35កូនឈើ Plant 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 ទី36ក្រែពីរជាន់ Bunk bed Bunk bed Bunk bed ទី37ទៀន Candle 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 ទី38ធ្នើដាក់ស្បែកជើង Shoe rack Shoe rack Shoe rack ទី39សាឡុង Sofa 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 ទី40ថូផ្កា Vase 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 ទី41សម្រាប់ជួរសោ Key holder Key holder Key holder អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយ See ya